Bilesin be toqta. Keyde men oyğa ketem. Osı bizdin ömürimizdin mäni de? Bilmeymin serke. Oy, sen de. Mäne, mäsele sonda. Sonda biz ne üçin ömür sürüp jürgenimizdi bilmeymiz. Osılay ömürden ötüp ketemiz be? Men bir şerden oqıganmın. Ömürdin mänin bilmeytin adam, baqtsız adam degen. Serke, biz endi adam emes biz qoy. Ya, biz janvarmız. Bıraq, ömürden mal bıp ötemiz be? Şoq, bolmayt. Oylanu kerek. At toqta. Senin şipager kitabında ömürdi uzartatın däri var mı? Ärine bar. Onda mağan sonu tezdetip jasap berş. Är qaşan osılay jas bolıp jüreyin. Aq qanday şöp keregin aytsan men lezde tawıp ap kelem. Oğan eş qanday şöptin keregi joq. Tüsünbedim. Sonda qalay? Şöpsiz därini qalay jasamaqsın? Ol därinin atı sport dep atalat. Serke, sen künüge bir saat uaqtında sport qarnasan, sımbatın da jaqsı bolat, ömürün de zarat. Oy, sen de. Men senen şın sorap otsam, qayqaydağın aittin qoy? Qorana aynala jügürüp oturup turup, äri beri sekiruge zauqım joq. Oy, seni de şipa ger deydi au. Qıjı qıjı, qıjı qıjı. Senderge xata keldim. Munda aldım dep qol qoyıñdar. Tüsünbedim. Bizge mi? Mekin jaydan qatelesken joqsın ba, sausqan? Qıjı qıjı. Menin qattasıp jürgenime 7 jıl boldı emes pe? Äli şağım tüsken joq. Qıjı qıjı, qıjı qıjı. Al qanekey. Kim boldı eken? Küldenken әлем депті. Түсінікті. Қас құрларда. Тоқты мен серке. Біз сендерге келе жатырмыз. Күтіңдер. Сәлем мен қас құрлар депті. Ой бай тоқты. Қас құрлар бізге шабуыл жасамақша. Не істейміз? Білмеймін серке. Өй, сен не білуші едің өзі? Қасқырлар от қайналдырып қақтап жесе көресің білмегенді. Ал олар бізге не үшін келеді екен? Әй, не айтып тұрмын мен саған? Қасқырлар, олар жыртқыштар. Теріңді тірідей сыпыру үшін келеді. Олар бізге қонаққа келеді деймісің? Тез қорғанысқа кірісейік. Жауға қалай тойтарыс беру керек. Соны ойланайық. Көрінді. Тоқты, атқыштарды дайында. Жарай. Араға шықтық 300 қадам. Көздеу бұрышы 12. Ат, тоқты. Араға шықтық 200 қадам. Көздеу бұрышы 9. Ат, тоқты. Эй, мыналар кайты дей? Мыналарды жонырган ба? Токта, атуды догар. Кане, не болганын көрөйк. Бәре келди. Биз жеңдик, токта. Эне, касқырлар ак жалау көтөрүп, берилип жатыр. Бириүмүздү куткарабыз деп, үчөөбүздү мерт боло жаздадык кой. Ие. Мұнымыз оғашта өтірлік болды. Сендердің емделуге келе жатқандарыңды қайдан білейік? Дегенмен, келешекте біздің күшімізді біле жүресіңдер. Ия, осал емес екенсіңдер. Бірақ біздің бөтен ойымыз жоқ еді. Шарай, еш уайымдамаңдар. Шипагер тоқты қазір-ақ дертті жазып шығады. Қане, көрші тоқты. Дәрі дайын болды. Қане, қасекең осыны ішіп жіберсін. Ой?
Öy, mına o qayt edey. Atıp durdu qoy. Öy, qas ekeñnin qarğığın ay. Oho, dene qızuum da basılğan sıyaqtı. Jötölüm de basıldı. Ey, jaraysın toqtı. Ya, nağı şipa kereken. Айттым ғой сендерге, тоқты досымның еміне ешқанда ем жетпейді. Тоқты, серке, сендерге алғыс айтам. Рахмет. Оқасы жоқ жігіттер. Нетсе бұлай келіп тұрыңдар. Ие, ешқашан ауырмайық, достар. Достар дейді? Достар? Ha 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 ha!